Sorry, deh. Namanya udah tanyain saya sama siapa. Namanya udah tanya saya sama siapa. Kenapa? Kenapa gitu? Hah? Kenapa? Saya sama siapa tanah? Sama siapa? Namanya yang main ondel yang saweran. Ini mintain. Tanya nomor. Ndra, apa Ndra? Sama gue, hei, sama gue aja. Kemarin gue udah nemuin siapa ya yang ngomong gitu ya? Nah, ini kan ketuanya gua. Iya. Ini sanggar ketuanya gua. Maksudnya RT, sawaran biasa. Berapa? Kemarin kan 15.000, ya kan? Tapi kan kalau untuk lahan begini mah 20 kata Dedeng. Udah kalau lu pengurusannya mah gua kasih cepat, gua ambil aja tak. Iya kan gua sama ketuanya siapa ya? Makanya, kalau gua sebenarnya Dedeng kayak nggak tahu gua aja. Ke data soalnya. Udah, tunggu aja udah. Udah. Enggak, emang ini sanggar gua, emang ini kan semua ondel-ondel di sini. Di rumah gua semua taruhnya. Gua mah kalau begini udah mau keras dulu gua mah, tak. Iya, udah mau begini aja gua. Jangan. Punya lu ini. Iya. Enggak, yang sana yang ada gua sama RT ada beda tuh. Jadi gini. Ini kan ondel gua nih, 8 punya gua. Kalau yang joget aja, tak. Yang joget, tak, bikin aja tak. Ya kan. Lu ramein kamu kita sendiri. Iya, emang kita aja. Iya, biar pakai ada pintar-pintar. Siap. Kalau gua tahu lu mah dari kemana juga gua iya. Maju. Justru gini, kemarin katanya ada yang mintain, gua bilang RT Dede kayak gua warga mana aja, kan RT sini juga kata gitu. Nah, ya, tadi dia dengarnya ada pertama no dari sono tuh ada nyonya nenek tuh. Ya kan, katanya dari Gondrong. Iya. Oh sendiri dulu Gondrong kita nggak bisa nyempil. Enggak, itu mah emang ini memang punya gua, Ndra, jujur aja punya gua. Siap. Nah, boleh juga nih. Wah, lu kagak ada yang jual apa? Lu mau gua 2 biji no? Jual. 2 biji no gua no.